Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah kita simak bersama-sama ceramah dari Abah Guru Sekumpul, Syekh Kiai Haji Muhammad Jaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Selamat menyimak. Semoga bermanfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darain. Amin. Salawat lah. Salawat. Salawat, salawat. Nang dipingkuti salawat. Supaya kita cinta lawan salawat, jalannya ada. Yaitu kita yakinkan bahwa salawat itu guruku. Salawat ini guruku, lalu sayang lawan paguruan. Nah, munnya kada kaya itu, kada tapi sayang, mambaca tapi kada sayang. Tapi kalau diyakinakannya ini guruku, pahamlah? Ha? Sayang banar lawan paguruan. Karena di kitab bahamburan aja, li'annaha taqumu maqama syaikhit tarbiyah. Li'annaha, karena salawat, taqumu, duduknya itu, maqama syaikhit tarbiyah, di kursi guru murabbi. Bukan guru itu kawalah memimpin muridnya. Walladzi nafsu Muhammad biyadihi jua. Matinya ini adalah syekh. Nah, cuma fatihun wa musahhilun kalau kita pandang. Itu aja tah. Jadi terserah aja artinya tah kita, artinya tah sudah paham itu tadi, nah, terserah aja, artinya terserah Tuhan aja lagi. Tapi kita memohon jua supaya kita ini sayang lawan salawat itu, sayang. Sebab kita insya Allah apanya aja untung amun sudah berpegang lawan salawat itu tadi. Ya kalo? Bapegang lawan salawat. Artinya bapegang lawan salawat, artinya mencintai salawat. Nintu. Paham lah tak? Itu salawat. Nah, sedangkan kita sudah tahu salawat itu apa, sudah tahu isinya. Ya kah? Nur. Nang membaca salawat itu siapa? Sudah tahu, sir. Jadi, orang yang mencintai salawat, dianggapnya gurunya, tidak tertahan di tengah jalan. Tidak termasuk orang yang tertahan di dalam gawian. Kada. Sebab tahu, lamun balum tahu hakikat salawat ini dan balum tahu hakikat si pambacanya, memang orang itu salah. Nah, sampainya dengan impian, bukan sampai nang di waktu bangun. Mimpi, hayal aja sampainya. Alhamdulillah, dalail ada sudah. Maulud burdah itu salawat jua ada sudah. Hah? Salawat nang lain-lain sudah disampaikan guru-guru kita, Guru Seman ada, Guru Bangil ada, ya kah? Arwah Kai Husin Qadri ada jua dalam apa? Di dalam Senjata Mukmin dan dalam nang lain-lainnya salawat. Pokoknya salawat, salawat, salawat itu tadi. Nah, salawat. Handak baulah saurang pang salawat mangarang boleh amunnya bisa. Oh, rupanya handak marasai ulahan sorong nih. Kaya diulahnya makanan, kalau aku handak marasai ulahanku sorong ja. Gasan aku jua pang memakannya. Nah, itu. Ayo. Ja. Asal bisa. Kan banyak kalau urang merumus masalahnya. Masalah salawat tadi muqaddam, rumusnya bukan Datu Kalampayan yang mengarang itu, tapi urang yang sebelum beliau. Cuma beliau mengamalkan itu dan beliau bisa membari kepada anak cucunya. Menyampaikan artinya membari. 41 ayah disuruh membaca. Nah, arwah Mufti Jamaluddin 41 jua sembahyang. Abuya Arsyad imbahnya dapat nitu, lalu membaca picak mata. Arwah ayahku imbahnya dapat maamalakan lumpuh. Sampai marinaku manyambat, lain Guru Seman, lain ada marinaku lain Guru Seman. Ngarannya ini salawat lumpuh aja. Hanya pas ayah maamalakan, lumpuh datang. Kada mun salawat ini melumpuhakan, kada. Artinya apa itu, ujar urang bahari itu, gajah lalu, kumpai layu, mintu aja. Ada digelari marinaku, tapi akan lain Guru Semen lain, aku kada nyambat ngaran situ. Salawat lumpuh, artinya riwayat ayah lumpuh kah, mulai sidin maamalakan tu lumpuh kah. Padahal karena itu kadanya. Pas artinya gajah lalu, anu, kumpainya layu, bukan gajah nang melayuakan, kada. Salawat lumpuh aja. Nah, aku ini sudah baikung ini lah, aku ini lah balum jua lagi maamalakan salawat itu. Ada pang salawat tapi balum maamalakan lagi. Iya, salawat nang ini ada dalail ke apa? Nyaman aja dalail tu harian, malam ka siang, karena Jumat, Jumat jua, karena Kamis, Kamis jua. Tapi sayangi, disayangi nang ngaran paguruan. Paguruan tu disayangi, dicium, gitu. Kalau anu salawat ni nah. Ya kalau lah, artinya dibaca, itu dibaca maksudnya itu. Artinya nang anu tu dibaca, mun nang dalailnya basusun aja. Tapi insya Allah apabila basusun tu kan tabaca jua kenanya. Iya kalau lah. Ya, dibaca dalail, baca dalail. Handak kalu untung. وقد وصل بها كثير من العارفين ولم يكن لهم شيخ غير ذلك. Dalam kitab, banyak banar urang nang sampai jadi arif billah, tidak ada guru kecuali salat. غير ذلك artinya iktsar. Dzalika itu musyarat kepada iktsar. Iktsarus salawatnya ada pembicaraan badahulu tu iktsarus salawat. Waktu nawa, وعليك بإكثار الصلاة. Hanyar tu, apa itu tak? Nah, dan handak kalu untung, sampai itu kan untung. Nah, napa lagi? Handak kalu dagangan payu, payu habis, ujungannya beberapa lipat. Kada nang dua lipat aja, mun dua lipat tu urang bajual lapat. Ujungnya itu kan lipatannya dua. Handak kaya, nah. وأجمعوا، ijma ulama, أن جميع الأعمال منها المقبول ومنها المردود. Ijma ulama memutus, artinya menimbang, memutuskan. Nah, ini kada kawa digugat lagi telah. Bahwasanya seluruh amalan-amalan terbagi dua. Ada yang ditolak seperti jajualan kada payu. Ada yang diterima, artinya ditukari habis, ujungannya banyak. Itu seluruh amalan. Illa, nah ini mustasna. Hanya satu amalan yang bukan seperti itu halnya. Bukan terbagi dua. إلا الصلاة على النبي. فإنها مقبولة قطعا. Maka bahwa salawat ini diterima qat'an, artinya napa qat'an? Hah? Nah. Hah? Pas. Pasti sudah. Pasti. Kanapa? Sambungannya di kita tu إكراما له صلى الله عليه وسلم. Karena kecintaannya Allah kepada nurnya, maka apabila orang bersalawat kepada nurnya ini, semua salawatnya, bahkan amalan-amalan yang lain dari salawat, semua diterima Allah. Membawa kepada amalan lain. Kalau orang banyak salawat, lalu inya bersedekah, sedekahnya diterima. Berzikir diterima, baca Quran diterima, bedagang payu, begawi menaik pangkat, maajar babanyak murid. Karena salawat ini zakatul a'mal, pembersih bagi amalan-amalan, gawian-gawian yang lain daripada inya. Coba. Ayo. Lalu rami-rami baca salawat. Kan rami-rami artinya rami-rami kan bahasa urang lain rami-rami artinya bajamaah, bajamaah. Kalau sudah diterima itu kan makmur. Seluruhnya diterima, apa lagi? Doanya diterima. Karena sebab apa? Kalau salawat dulunya, salawat akhirnya, doa di tengahnya, jadi apa? Diterima. Zakatul amal. Jangan dianggap enteng salawat itu. Luar daripada biasa. Nah, cuma supaya kita itu tahu, sayang lawan salawat, sayang lawan Nur Muhammad. Di utak kita Nur Muhammad sudah misra, alhamdulillah. Tinggal lagi bacaan muntung terhadap salawat ini supaya bujur-bujur kita perhatikan bujur-bujur. Perhatikan bujur-bujur. Jadi kita tarik, tarik itu tarik salawat tadi. Allahumma itu kan asma. Hah? Shalli ala sayyidina, asma jua. Ini asmanya Allah, ini asmanya kita. Ya toh? Jadi termasuk zikir asma jua. Zikir asma. Kalau orang mengatakan salawat itu bukan zikir, bungul. Allahumma asma, asma Allah. Ya kah? Ini asmaun Nabi. Sudah. Perhatiakan salawat, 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 salawat. Handak ka untung? Nah, pertama sampai. Nang kedua, apa aja gawian kita itu semuanya diterima. Diterima semuanya kan nyaman, mun diterima tu nyaman. Jaka basadakah diterima Tuhan, jaka badoa diterima Tuhan, jaka sekolah diterima Tuhan, paham kada? Jaka maajar diterima Tuhan, lalu banyak muridnya. Urang yang menerima, hati urang tah menerima, lalu banyak belajar, urang tu menerima aja. Nah, ya nang ujar urang wahini terpesona, terpesona. Kenapa? Karena ikraman lahu salam. Lalu kena sampai kepada Tuhan. Napa sebabnya? Nah, di sini. Secara umum, kalau urang, urangnya seberataan, kalau urang mengamalkan salawat, itu menjadi jazab, majzub. Ditarik. Lianna sirran Nabi qawiyyun. Nah, karena sir Nabi ini mahanggus kuat banar. Kenapa? Liannahu ta'allaqa bismillahil qawi. Sini. Jadi magnetisnya ini harat, salawat ini magnetis, magnetnya itu kuat. Nah, diterima, diterima, sagagalanya diterima. Apalagi salawatnya sambil ada benyanyi-nyanyi model ini, belagu-lagu, rami lagi, itu kan untuk maasikakan. Nah, untuk maasikakan ini termasuk satu jalan. Walaupun kita balagu-lagu, benyanyi-nyanyi itu, kada, ya Allah, sambil betarbangan itu lain pada salawat. Tarbang tu ya salawat lah. Lain, lagu tu ya salawat lah. Lain, tapi ini min babi annal wasail hukmal, min haitsu anna lil wasail hukmal maqasid, min babi ma la yatimmu, ma la yatimmul maqsud illa bihi fahuwa maqsud. Bukan ma la yatimmul wajib illa bil wajib. Itu orang berwudu. Lain pula. Nah, ini. Alhamdulillah. Jazallahu anna. Sabab kita ini menerima bagian, pander ini bagian itu jua kita menerima aja. Ikam nang mendangar itu sama. Nah, kaya apa dalam urangnya yo? Amun ikam ya bukakan hijab melihat mencungkung urangnya. Kawa kah kada manggatar awak? Nah, kaimungan tanah kau tahu lagi ya. Oh. Sallallahu ala Muhammad aja kah, salawatnya handap aja, ringkas aja. Nang kaya bakisah kalu tah. Lamun sallallahu lalu tadi, kan nang kaya bakisah aja. Urang itu jar dibari urang rahmat. Kan kaya bakisah tah. Sallallahu ala Muhammad nang kaya bakisah. Ya kalo? Padahal isinya doa hanya semoga Allah menambahi lagi. Minta. Pinanya takisah ja urang fi'il madi, fa'ilnya nang sini menampati maf'ul. Ya Allah. Pina bakisah aja kalu kah. Padahal maknanya doa. Nah, lalu ada nang mencoba-coba, bahasil mujarab sahih, pabila membaca berapa 500 saja sehari semalaman, lam yusibhu faqrun abadan. Siapa membaca sallallahu ala Muhammad sehari semalaman walau karidit, ya kan? Jumlahnya 500 kan, ya kan? Nah, lam yaftaqir abadan. Pokoknya mulai di dunia sampai ke kubur, sampai ke akhirat, kada susah. Napa arti kada susah? Gitu. Napa lagi? Jar nang sikung ja aja, ikam sikung, ikam ja jalan salawat, aku jalan maajar. Inya sebabnya urang jalan ni wa inna sa'yakum lasyatta. Jalan banyak. Ya kada? At-turuq ila Allah Ta'ala bi'adadi anfasi jami'il khalaiq. Nah, oke. Oh, oke. Jar nang sikung, wa likulli wahidin tariqun min turuq yakhtaruhu fayakuna min dha wasila kajulusi bil anam murabbiyan, macam-macam. Saya ini duduk bemasyarakat, jadi itu, jadi pembakal, jadi macam-macam. Ya, jadi guru, jadi apa, macam-macam. Saya jalan sini, saya sampai kepada Allah. Ini jalan menuju kepada Allah, menuju kepada ridhonya, marifatnya, apa macam-macam dah. Itu tadi. Oke. Akan tetapi, yang sampai itu, jalan apapun yang sampai itu yang diterima. Kalau nggak diterima, mana bisa sampai? Melewat gang put kada kawa, dicegat sama polisi. Balik mobilnya, nggak bisa berjalan lagi. Tapi kalau mobilnya diterima, begitu. Cari, behimat macam-macam. Mbah itu saya niatnya bersedekah, bangun itu, bangun ini, supaya saya sampai ke Allah. Boleh, tapi jangan lupa yang sampai itu diterima. Kalau mau diterima semua, salawat yang diperhatikan, diperbanyak. Kalau ada ismu Sayyidina di satu benda, makbul. Habib Ali bin Muhammad bin Husin Al-Habsyi nang mangarang Silqud Duror Maulid dan lain-lainnya. Beliau setelah selesai menulis, apa, membaca maulid dengan lidahnya, mulai ya Rabbi sampai akhir doa, di dalam masa kurang lebih 4 menit. Daqaiq khafifah. Urang datang, apa ya itu, bila datang jagat, nang manulis nih, jagat ini bisa pulang nih. Kemudian selesai ziarah ke makam Rasulullah SAW. Niat hati minta direstui. Redho kah pian kada kah? Karangannya. Ini bukan sponsor Maulid Al-Habsyi, bukan. Padahal ini kisahkan yang seadanya. Begitu beliau sampai di muwajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, niatnya mulai di rumah kayak itu tadi, sampai ke sana mata sidin masih melihat, masih melihat. Sampai di sana, tawajjuh, mata masih berbuka. Lalu di situ nampak cahaya. Di kubur Nabi cahaya nampak. Summa tasyakhkhasat. Kemudian menjadi ikungan bi suratihil karimah. Persis seperti sidin lagi hidup bahari. Nah, lalu wa yaqulu. Habib Ali dulu ucap, minta izin, "Ya Rasulullah, nang ngarang ini nang muji pian nah. Nah, senang kah pian kada kah?" Dijawab Rasulullah, "Ama tarda ya Ali?" Ada yang satu, "Ya Ali, ama tarda an takuna a'maluk wa a'malu ashabik maqbulah indallah?" Eh Ali, puas haja kah ikam mendangar dulu nah, jaminan dulu nah, bahwa seluruh amalan-amalan ikam, arti amalan itu ya bukan membacaan aja, sembahyang kada, gawian, napa aja gawian ikam, dan seluruh gawian-gawian sahabat ikam. Arti sahabat itu kan orang yang mencintai itu, nang cinta lawan Habib Ali. Ya kah? Baca karangan sidin kah, ya kalo? Baca kasidah sidin kah, baca doa sidin kah, ya kalo? Ha? Menyebut nama sidin kah, baca manakib sidin kah, itu kah? Semua amalannya orang itu payu, semunyaan payu. Hasil semunyaan. Lalu qultu bala ya Rasulullah, inggih, ulun senang banar, wa ta'akhkhartu min ghaibati Rasulullah. Taundur batis Habib Ali karena pengaruhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Habib Ali selesai itu kan menghadap ke kiblat, itu aturan urang ziarah, lalu berdoa lawan Allah Ta'ala. Kalau sebelum itu, setiap sidin maajar di sana, itu ada suara bapadah, "Aku adalah datu ikam." Mancium kalintuhut tiap kali sidin duduk maajar. Tapi balum lagi ikungannya, balum. Mbah sudah nang mulut ni tadi situ hanyar nang melihat ikungannya. Tapi mbah nitu berdoa, jangan lagi melihat nang lain, pada habis pang nang di sini sapu. Abuya Haji Arsyad mintu jua, mama amalakan sawatu melihat kan tak. Nah, sampai ada nang mengatakan kulawarga nang loco itu ngarannya salawat picak. Macam-macam lah, anu nang loco-loco lah. Jangankan nang itu, cucunya aja Ahmad Badawi kada kawa melihat muhanya, apabila melihat mati, apalagi nang ini. Tapi kalau sudah kuat, nur nang dimusyahadahkan ini sudah jadi awak ini kuat, artinya kuat itu lawas, lawas maamalakan itu sudah lawas banar, mulai bahari maamalakan itu, salawatnya lawas banar, mulutnya lawas banar, sudah kuat kada. Baikung itu mata tetap aja. Paling tatunduk lawan manggatar, tapi kada rusak mata. Gagampangan pang nah. Labih dari matahari, baambayang gin kada. Nang kada sing ambayangan makhluk, nang kada sing ambayangan, itu ja sikung. Nang lain baambayang semuanya. Bukan. Kotorannya, kamihnya, tahinya, najis kada? Kada. Inum ja, makan ja. Apalagi liurnya aja. Urang istimewa. Sorong mah kada bisa badapat, bamimpi, bamimpi gin maantara jua, iya sako aja. Nah, itu pang kada. Nah, itu teh, mudah-mudahan kita ini Allah Ta'ala jua pang nang iyanya memberikan taufik hidayah, sayang banar lawan salawat, sayang banar lawan Nur Muhammad. Artinya sayang lawan Nur Muhammad tu di pikiran tu banyak mengingat ke sana, banyak tafakur di sana, dan pulang muntung banyak membaca itu tadi. Nah, itu teh, selain daripada nang wajib-wajib gawian. Jangan kena lah sumbayang kada lagi nang jadi gawian. Loh, lain pulang kan, barang kan lain pada nang wajib-wajib gawian sumbayang. Am sasar barami kah hidup? Hidup merasa sasar barami kah? Nya kaya itu agama, kaya itu kabilaan tu sasar barami, barami, barami. Handak kalu untung, sampai kan untung banar tu nggak andaru. Nah, gawian samunyaan itu bapahala terus, artinya ditarima sampai iyo hasil terus nang digawi itu. Kan munnya buntu kan kita ngalih jua kalu san. Ngalih jua. Hasil terus. Baluman baucap tu sudah hasil, apalagi baucap. Nah, ini tadi bang tahu lagi ya. Ba urang tahu banar, urang sudah bajanji manakan itu. Urangnya kada bisa salah janji. Ditagur kada perlu urang itu, sebab urang itu ingat terus-terusan. Nah, lalu setelah itu Tuhan Allah. Nah, jadi Tuhan ya, suruh itu isi hasilnya gasan kita, kada gasan sidin. Sallu gasan kita, gasan sidin. Wa sallimu. ilmu gasan kita. Kada gasan Allah. Allah itu maulah-ulah hukum kada maambil manfaat. Itu kalo, ya kan? Hah? Nah, gasan kita. Nah, ini penentuannya hanya salama, artinya hinak kita ada. Amunnya hinak habis, kaya apa aja handak musyahadah, tafakkur Nur Muhammad, kaya apa aja handak membaca salawat, mun sudah hinaknya tetap ampih, kada kawa lagi. Ya kalo? Kada kawa lagi. Atau nang kedua, tapi ini kada tentu pang. Selama masih lingkungan kita masih saliur. Lamun lingkungan kita ini urang nang anti salawat, kira-kira kita kada tapi kawa lagi bebas membaca salawat. Aja, ayo ja. Hasil semunyaan diterima semuanya. Seluruh amalan-amalan, gawian-gawian tu diterima. Aja, munnya urang jadi paurutan, katuju banar lawan tafakkur Nur Muhammad, lawan baca salawat katuju, pokoknya kada mayu jam. Bilang urang antri, urang bau, baurut. Maka pulang kada perlu menyedi jatuhnya baik ini pulang. Kan inya kalau diterima, mun diterima tu kan pabila inya jatuh baik, diterima kalau orangnya. Ayo. Mun urang maamalakan nang git Habib Ali nih, mulutnya ka amalan doanya ka doa arwah. Kan Habib Ali ni ada doa arwah, ada mengarang doa nang awal tahun, akhir tahun ada. Ya kalo doa salamat ada, doa limbah baca Yasin ada, sini ada, bukunya gitu itu ada. Ada. Tahu dicetak lah wahini nih tuh. Cakanya dicetak nih tuh diandak di sini. Saban buahan rumah bisi sebuting, sebuting kan cukup jadi nyaman nang karangan Habib Ali nih. Nyata diterima Tuhan sudah. Rasulullah nang madahakan nang kaya itu. Nah, itu. Saluruhnya gawian kita diterima Tuhan. Nah, barang aja doanya kahuan nur ka kasidahnya kan karangan sini jua kada habis barang dua tiga bait. Ada jua. Dan apabila kita membaca kasidah-kasidah orang-orang aulia, orang saleh itu, hafal, walau sabait hafal, lamun kita mati dalam kubur, bulikan nang maantarnya ke rumah kan mana masing-masing. Datangan nang mangarang napa? Nang kasidah lawan nang cinta membacakan kasidah nang kita hafal tadi, jadi kubur tu rami. Haji Jani bilang kata lagi beterbangan aja. Inya gawiannya di sini katuju beterbangan macam itu jua di kubur, yamutul mar'u ala ma asya ala. Dalil. Malahan raminya di kubur lebih dari di sini raminya. Walal akhiratu akbaru darajat. Akbaru darajat. Soalnya ada dalil, kadada, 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 kadada nang lepas semuanya. Yamutul mar'u ala ma jazaan bima kuntum ta'malun. Hal tujzauna illa ma kuntum. Ujar ulama, al jaza min jinsil amal. Inya di sini itu jua sana rami, rami sih rami terus itunya. Guru sambang apa ada tukang Fatihahnya aja nah. Nah, nah, ya kan. Assalamualaikum. Nah, rami banar. Ya. Alhamdulillah. Apa lagi ya? Iya am kita nih banyak pina garing nih, jan anu nih pina bahinak, pina asa sasak bahinak nih lah. Iya, asa anu jua, musia ampih sekarang baca salawat nih. Ya Allah. Mbah mati nih kan ampihnya. Coba anu mati tu umpat kemarin baca dalail nang ibarat hantu pocong itu. Haro bukahan musia. Hantu pocong jangan betamin, betaying. Giginya betaying hantu pocong. Bejalan aja. Nah, dari semalam bebacaan di sini jua kita. Hari semalam, hari Sabtu kali apa kata udah ada bacaan tah. Nang bakisah, kisah urang, kisah aku nih longor kepala kena. Kada sing rambutan lagi, bajalan bulan kadap, bajalan musiah jua disangka urang kena anu apa namanya, biuko, ditumbuk urang, sangkaan urang biuko, sakalinya kapala guru. Muhammad Amin ini sambil inya bajalan-jalan di rumah, mandangar aku manyambat itu, sakalinya kapala guru, Guru Ijai jar, jarnya daur di dapur tatawaan. Ada bisa manyambat ayah, sudah. Iya, Pak Muhammad Amin. Alhamdulillah. Nah, jadi kita itu sudah banyak ingat asalnya itu tadi zat Allah, ya Allah. Nah, nang ada ini kazahiran, kazahirannya aja. Mintu aja sama tuntung lah itu pandir nang ringkas itu Allah nang ada sabanarnya, nang lain ini kazahirannya, kanyataannya. Iya kah? Ujar di dalam sifat 20 nang kita anak belajar dalil. Iya, dalil itu ya, dalil itu ya kenyataan ya, cuma dalil banar, pandirnya aja dalil. Iya kah? Ujar menantu majhar, ujar urang Kampung Baru majahir. Iya. Jadi ujar urang Kampung Baru ini sudah nyata, napa nang dicari lagi? Oh iya. Bahkan apa bajajalanan aja lagi itu pang. Oh, ada nang mati kah? Ujar nang bajalan bacacarian dah ya. Nah iya. Asal paham sudah. Handak kada untung? Handak kada? Nah ini untung tuh mengaji sampai kemari pembicaraan sampai untung. Tahu kalau dah. Nah. Untung, apa lagi ya? Dimapa teman urang untung tak? Pada syukur, alhamdulillah ya. Adakah nang lain pada itu nang paling harat lagi adakah? Parasaku kada ada lagi soal. Quran memadakan wa akhiru da'wahum anil. Artinya nang bacaan nang paling harat pula kada ada lagi nang di atas pada itu alham. Nah kada lagi afdalud du'a alhamdulillah habis itu. Kada ada lagi habis sudah tak. Apa urang surga tak kahabisan pender kan sudah dalam surga tu kan melihat Tuhan macam-macam. Nang apa nang pendernya ya alhamdulillah jadi kada ada lagi sudah. Paling tinggi sudah. Apalagi alhamdulillah itu siapa ampun kalam? Alhamdulillah rabbil alamin siapa ampun kalam? Urang jua. Sajalur nang bisi kalam alhamdulillah tu, itu ngarannya mencekutuhi Quran. Nah, ya kala itu ngaran mantap membaca alhamdulillah tu mantap, ujar lemari samfak. Itu makanya amun itu pang deh. Uma, ya am tak panjang umur aja berataan lah. Lah, labih 100 lah. Nih, jangan baapa-apaan lah. Ikam mau lah aku bacain, aku bawain baca Yasin 41 kali bulik sabankungan. Niatnya mudahan aku jangan mati kecuali 100 labih, mau lah ikam. Aku umpat jua mau kan. Lalu lambe itu pulang sambungi selatan kamilah 4444 sabankungan baca. Aku jua mulainya niatnya kaya itu jua, baca Fatihah pulang 111 saikungnya. Setengah malam kalau tuntung tak. Atau kita berbagi jua, berbagi batu. Ya kalau 4444 dibagi ya, siapa meraup 10, 10 kali baca. Siapa meraup nang 20, ini kebanyakan meraup nang 20 kali kok. Cuma apabila habis batunya jangan baca lagi, jadi hitungan kan pas. Salatan kamilah. Mun Yasin 41 itu sanggup kada? Sanggup, 40 aja nang dikiau, gurunya sikung pas 41 kali. Tadi berapanya ibunya Yasin banyak banar. Nah ini, tinggal lagi Yasin itu qalbul Quran. Yasin itu akarnya. Fatihah lima quri'at lahu. Dahan landang apa? Landang, umur landang, landang barataan. Mun aku aja sikung landang, ikam kadada siapa datang dari? Ya Allah, ma kulullah kulullah sama enam lima kada esa. Iya dah, nang hidup milik aku, milik lampu aku, anu, anu apa namanya, kamera aku, nang lainnya kadada lagi di bapak. Ayo, nah, kena mun diterasakan kena mau. Ini sudah aku ini hamuk kena Daud. Karena orang bingung. Alhamdulillah. Itu hasilnya tah. Mun kita baca kitabnya banyak aja pang bacaannya. Cuma itu hasil nang kawa disimpulakan menjadi ilmu nang tetap sama sekali tasabit nang jadi darah daging itu. Zat Allah nang ada hakiki, nang ini cuma mazhar, artinya kazahirannya aja. Paham lah? Lamun di ilmu tauhid nang bahari, zat Allah ada hakiki, nang ada ini af'alnya. Af'alnya baputing ja kalo. Jadi nang kita lihat ni af'al, af'al siapa? Nya. Nah, sangkut kalo. Atawa jalan nang disuruh guru kita jalan salawat. Allah Ta'ala nang wujudnya hakiki, nang ada ini nurnya. Nurnya jua. Nah, kada nur iya inya, kada, nurnya jua. Nah, mintu tadi af'al tadi. Af'al, tapi nurnya af'al tadi. Nah, itu tuntung sudah. Simpul sudah nitu. Nah, salawatnya sudah tadi paham banar sudah kaya itu kan. Membacanya mudah-mudahan bertambah. Nah, ya kasabigi hurufnya itu nah, anu sayang tah, ya Allahumma sayang, sholli sayang. Nah, kan dahulu kan baca jua cuma lantaran kada tapi tahu nang ini pungkalan. Lamunnya nang ini nah semuanya nang lain diterima balum tahu tuh. Tahu pungkalannya tuh sabigi-sabigi huruf tuh sapala. Sapala, mun ikam membaca salawat, duduk ikam bagian dari siapa? Dapat bagian dari siapa? Bacaannya dapat bagian dari siapa? Pahalanya pulang dapat bagian dari siapa? Nang tukang bagian semuanyaan itu. Jadi melewat salawat cinta kepada zatnya, zatnya Rasul, zatnya yang dicintai. Ya kan? Mun sudah zatnya dicintai, apa ada lagi ikam? Saikungan tu pang. Nah, iya nang sempurna iman. Bukan jar iman kada sempurna kecuali mencintai Nabi. Ya kalo? Nah, untuk kesempurnaan, iya tu deh. Nah, itu. Ada jua sebahagian memaham. Ya kalo supaya sempurna mengaji Nur Muhammad, sealaman Nur Muhammad. Ya Allah, itu. Jadi habis ya. Jadi kalau sembahyang lagi itu ini sempurna lah. Adanya mau pang. Tapi ikam alhamdulillah insya Allah kada berubah lagi. Sudah dipadahakan tiap-tiap ilmu-ilmu batin, mereka itu semua ada kawalnya bisi. Kada batin aja, ada syariat, ada tarekat. Mesti syariatnya ada, tarekatnya ada. Arti syariat itu kan ilmunya, ada tarekat maamalakannya. Nah, hakikat pandangan dalamnya.